Este programa es traído a ustedes por Help You Sell Galería Realty. Y bueno amigos, pues hoy nos encontramos en el highlight, la cosa más bella de este hermoso evento, el Tucson Gem Mineral Show 2018 en su 64ª emisión. Dr. McGaw, how are you? ¿Cómo está? Excelente, María, un gran gusto de verte otra vez. Pues yo contentísima como siempre, muy agradecida de que nos permita estar aquí con ustedes y mostrarle al mundo todo esto maravilloso que pasa aquí en Tucson. Y bueno, pues ahora nos va a hablar usted. Vamos a tener el honor de ver un poquito la exhibición del Smithsonian, ¿verdad? Ok, Sí, aquí tenemos un collar que fue donado al Smithsoniano por Marjorie Merriweather Post, de la familia muy famosa de los cereales del desayuno, como shredded wheat, post toasties, cosas de este estilo. Ella se donó una gran parte de su colección de joyería y esta es una serie de esmeraldas de Brasil, o de Perú, perdón, de Colombia. De Colombia. Muy, muy bonito, con diamantes, etc. Es parte de la colección nacional nuestro del Smithsoniano. ¡Wow! Maravilloso. Y bueno, pues como siempre, estas piezas se exhiben también después de estar aquí, ¿a dónde regresan? ¿A Washington, a Smithsonian o permanente? Sí, pero no estoy seguro que esto es en exhibición permanente. Lo que ves en el Smithsoniano cuando visites el museo representa 1% de lo que tienen en sus colecciones. Entonces, muchas cosas que vernos aquí, que trajeron ellos aquí cada año, son cosas que sin acceso especial nunca vas a ver. ¡Wow! No, pues muchísimas gracias. Se puede ver que es una maravilla, un arte increíble. Sí, está muy, muy artísticamente tallada. Exactamente. Y ahora tenemos también este hermoso mineral, que es una acuamarina. Es un agua marina, se llama la Helix, es de Brasil y tiene su nombre en raíz de una inclusión helical que puedes apreciar adentro, que en realidad refleja algo del crecimiento originalmente del cristal. Pero esto viene del Perot Museum de Dallas. Es su primer estancia aquí como exhibitor en nuestra exhibición, en nuestro show, y estamos muy agradecidos que han traído una cosa tan importante como esto. Este es muy famoso dentro de la comunidad de coleccionistas, especialmente de cristales, de gemas. Increíble. Entonces, es la primera exhibición pública aquí en Tucson. Y más que nada, ¿nos podría dar una pequeña explicación para nuestro teleauditorio de las maravillas que la Tierra nos da, verdad? Como esta clara piedra que es transparente y cómo nace, cómo empieza todo esto en la Tierra. Este es geológicamente es de lo que llamamos una pegmatita, que es una roca ígnea que viene como magma de muy alta temperatura desde muy a fondo en la tierra. El material sube hasta cerca de la superficie y se inicia a cristalizar. Y al final de cuentas, todas las cosas nos llamamos incompatibles, las cosas que los elementos que no caben en otros minerales están concentrados y al final tiene un líquido muy concentrado y cristales de este estilo cristaliza directamente de esto. Y es importante saber que es un cristal natural. No está pulida ni cortada, es exactamente como salió y su forma cristalina es un reflejo de su estructura atómica. Exactamente, no, pues muchísimas gracias, de verdad es un conocimiento increíble. Y bueno, todavía tenemos algo más, ¿verdad? Una sorpresa un poquito más maravillosa. Un cristal aquí al mano izquierda que se llama torugo. Es
un turmalina de Brasil fue minado en 78 y fue un descubrimiento muy importante, muy escandaloso en nuestro gremio. Imagínate. Y esto fue guardado por la familia de la mina. Wow. Y les guardaron hasta hace 3 años y alguien se convenció, la familia, de venderlo y requirió 3 años, Sí. 2 años para limpiar Wow. en pequeñas partes para revelar Sí. qué tan bonito está. Porque cuando salió fue encapsulado en otros minerales feos Sí, y sí. tuvieron que quitar poco a poco para revelar esto que puedes ver es el hit del show. Todo el mundo Exactamente. quiere ver esto. ¿Nos podemos acercar un poquito para verlo? Sí, claro, A ver qué claro. le parece. Mide casi 1 metro Wow. y Vamos. aproximadamente 25 kilos. La calidad del gran parte del interior del cristal es de calidad gema. Wow. Y es importante saber que muchas veces los cristales de este tipo les quebraron Sí. para facetear gemas. Entonces muchas veces cristales tan importantes de esto no sobreviven este proceso. Exactamente. Y todo por suerte, este sí ya sobrevivió, Salió. está aquí para que todos Exactamente. puedan venir y apreciarlo. Doctor McGough, muchísimas gracias por esta entrevista maravillosa. De verdad que es un regalo lo que nos entrega nuestra Madre Tierra, ¿verdad? Y ver las maravillas que nos da y de las que tenemos que apreciar, valorar y cuidar, Sí, ¿verdad? como siempre, un gran placer de verte y Gracias. espero que regreses mañana, pasado mañana, domingo, Aquí voy el a año estar que hasta entre. que se- Okay. Y Y por tú sabes cierto, que hay que alrededor, Día de San Valentín, de los enamorados, es la semana que entra. Y alrededor hay muchas oportunidades de comprar cosas para tu amante. Adelante, así de que bueno, ya saben amigos, estamos aquí en el Tucson Gem Mineral Show del 8 al 11 de febrero en este maravilloso evento, listos ya para comprar su regalo del Día de San Valentín y regresamos con más de Bienvenidos a su casa y Tucson Gem Mineral Show 2018. Bienvenidos a su casa, bienvenidos. Bienvenidos a su casa, bienvenidos. Con María Powell. Welcome to your home. Bienvenidos a su casa, bienvenidos. Bienvenidos a su casa, bienvenidos. Bienvenidos a su casa. Welcome to your home. Y bueno amigos, como siempre cada año aquí en este maravilloso y único evento tenemos al oficial Evan Knopf del Departamento de Policía de Tucson y ahora vamos a entrevistarlo rápidamente porque está muy ocupado. Mr. Evan Knopf, thank you so much for this interview. You're very welcome. We're very happy to see you every year here. Every year, yes. And you always with a big smile, always. It's fun down here. So tell us how it's been this year different for you from the other years here. Well, it's every year it's just fun. It seems like it's funner. More Yeah. more people want to come down and see. They get nicer, bigger, shinier things, and Oh, we like that. so it makes it exciting. Exactly. So now we have different pieces from the Smithsonian as well, and well, like you say, it just feels better and better every single Yes, year. every year they bring out a different piece, so it's fun learning about the different pieces and the history behind them. And it's very nice to have you here and see how you take care of everything and see everybody's faces just lighten up, right? Yes, when yes. they see these pieces. It's a nice event. It's a fun event. People come down there and have a good time. We have very few problems. I don't know if it's because I'm here or it's just a good Thank fun God. time. Yes, no, thank God you're here. Well, listen, thank you so very much for giving us a minute of your time. I know you're busy and you have to be here, but I hope that you continue helping us and Oh. make this
event, a nice, beautiful, and safe one. Very welcome. It's good to see you again. Good to see you. All right. Y bueno, amigos, quédense con nosotros porque tenemos más aquí en Bienvenidos a su casa. Y bueno, pues ahora nos encontramos en este hermoso stand que se llama Luis Burillo Minerales de Zaragoza, España, Zaragoza, ¿verdad? España. Y nos encontramos con este señor, José Varela. Así es, mucho gusto. Mucho gusto, José. Pues gracias por esta pequeña entrevista. Y no sé si nos pudieras dar un poquito de la historia de cómo comenzó esta organización de Luis Burillo. De Luis Burillo. Bueno, Luis Burillo ya tiene muchísimos años en este negocio. Él es un ingeniero originalmente, pero siempre estuvo involucrado en el mundo de los minerales. Él vive hasta la fecha en la ciudad de Zaragoza, España. Okay. Él se dedicó un tiempo a buscar minerales por su cuenta. Un día llegó a un yacimiento de yesos españoles muy famosos del área de Zaragoza y desde entonces fue creciendo poco a poco, comenzó a viajar por todo el mundo coleccionando de todos los países y de todas las minas. Se especializa en el país de Perú, Rumanía, China y ahora también un poco México, pero en general tiene un poco de todo. Exactamente, y bueno, por lo que veo, una colección increíble, la verdad que es increíble. Yo cada año que vengo descubro que no he visto todos los minerales que existen. Es imposible, imposible ver todo lo que hay, son cosas de la naturaleza, hay miles y miles y millones de especímenes por ahí. Luis tiene una muy buena colección, él se dedica personalmente a preparar cada mineral para darle una presentación tan bonita como la que pueden ver. Es limpieza, escoge muy buen color y en general tiene muy buena colección. Exactamente, bueno, se ve que tiene orgullo en lo que hace, ¿verdad? Sí. Y una disciplina y impecabilidad de los minerales que, Así es. bueno, digno de una colección. Sí. Muy hermosa. Bueno, y pues ahora pasemos a ver un poquito los materiales. If you would like to kind of take a look at some of the amazing rocks that you have here. Bueno, pues muchísimas gracias, No, Luis, gracias por a esta usted. pequeña entrevista. No, De verdad gracias, te aquí agradezco estamos mucho. a la orden y Ok. espero que puedan pasearse para que vean todas las cosas bellas que tenemos aquí. Claro que sí. Pues regresamos, a ratito venimos a ver qué vemos aquí. Claro que y sí. bueno, amigos, pues quédense con nosotros porque todavía tenemos unas entrevistas maravillosas aquí en Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Y bueno, amigos, pues ahora nos encontramos en un lugar muy diferente de lo que hemos visto en todos estos años de venir aquí al Tucson Mineral Show. Y les voy a presentar una personalidad. Hi, how are you doing? I'm good. My name is Michael Woodward. I'm a photographer. I've been a photographer of gemstones for 15 years. I've had one of these stones since I was 5 years old. We're standing here. Looking at this as a child made me want to study geology, science. This is the first piece I did 15 years ago. So Wow. every day I show this art, somebody walks up to this and buys it. Today is no exception. Right. I'd like to share a couple pieces with you if I could. Yes, of course. This piece here is one of my favorites. I bought this stone about 10 years ago here in Tucson. This is the art. Looks like a landscape. Here's the stone that made it. Wow, unbelievable. One more I'd like to share with you. Will you hold this for Maria? Sure, Thank you very much. I'll hold it.
I couldn't get in my pocket without them. And then this is the other one that also looks like a landscape, doesn't it? Yeah. It's also a Peruvian blue opal. Here's the original stone that made that. Wow. The little growth that's in there they're called dendritic inclusions. That would probably have been manganese in a liquid when the stone was formed. Yeah. And so all of my art is all examples of that. We're here at the Denver Gem and Mineral Show. The main focus this year is crystals and how they grow. Yeah. Are you able to see this blue piece here? Wow. If you are. The geology backstory of this would have been blue copper minerals, powder. The powder would have been the consistency of talc, so very fine powder. So this would grow, those are called acicular crystals. So the crystal would grow out in the powder like that, and then it turned to stone. Wow, amazing. And then, well, you're the quiet artist, and you have an amazing talent to be able to grasp and get all these beautiful forms and shapes and colors and history, pretty much. And because I love geology, Yes. I've known since I was a kid that if you know where to go on our Earth, Yes. what to find, when you pick it up, it's free. Sometimes it's worth money. Sometimes it's even magical. Our Earth provides us free magic. Yeah, Some exactly. people never even know that, and I do. Yeah, let me tell a little bit to our viewers. Lo que nos dice este señor maravilloso es de que todas estas fotografías que ustedes ven aquí son fotografías que él ha tomado de minerales. May I show one of your minerals to our viewers to speak Spanish? Les voy a mostrar ahorita un poquito por ejemplo, este es un pedazo de mineral y estas fotografías que ustedes ven aquí, pues ya la vieron, viene de esta piedra y de minerales todavía un poco más pequeños. Y como dice él, es increíble las maravillas que la tierra nos proporciona. Así es de que ya se imaginará el talento tan grande que tiene él. Thank you so very much for this amazing interview, and really you have an amazing talent. And I'm honored to be provided this art from our Earth. Thank you so very much. Yeah, My we are pleasure. honored too. Thank you. Bueno amigos, les traemos más cosas divertidas aquí en Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Y bueno amigos, pues ahora que creen, señoras, vénganse, dejen el desayuno porque ahora vamos a ver una cosa maravillosa y nos encontramos en este maravilloso negocio que por cierto es local aquí en Tucson. Hey, how are you doing? I'm very well, thank you. How are you? I'm fantastically well, and honored that you allowed us to get a little interview here. Well, so tell us your name, your business, and why are you passionate about this? Well, I'll tell you what, it's been a family business. My uncle started, God, in the 40s, and I had the honor to serve an apprenticeship under him. And I did that for 3 years and then started my own business. And God, we've been at it 38 years now, and lo and behold. And isn't that beautiful when you do something that you're passionate about? You just never get tired of it, right? It's like, how wonderful. Well, you know what I feeling. think is making people happy is what you don't get tired of. Exactly. When you give something that's very beautiful to somebody that they brought in, but it was nothing. When they see it, they just... And there's nothing specially, better than making a girl happy with diamonds, right? Absolutely. Aren't they our best friend? Exactly. So, where are you located? I see that you're in Tucson. We're at Broadway and Kolb. We're just east of Kolb on the south side of the street. Okay, and God, we've been there in that location for 28 years. By the way, tell us what else. You were telling me that you help people to maybe refresh their things and all that sort of Well, we do appraisals. We do a full line of stone setting, diamond setting. We do all repairs from A to Z. Okay, and manufacturing. If you bring in us a picture, we'll take that and make that piece exactly like that picture looks. Exactly. So if at some point you have something that you want to bring in, they will make it prettier and better. Exactly. And if not, a new piece would be also Oh, nice, absolutely, right? yeah. You know, old jewelry made new. Exactly. Yeah. You can always renew. There's no need to get more. But well, yes, here there's always need to get more, right? Yeah, absolutely. Well, thank you so very much for this time. We're very honored, and we'll be back. Thank We're you gonna very Get much. some things. Nice Thank to meet you. All Nice to right. meet you. Y bueno, amigos, quédense con nosotros porque todavía tenemos más entrevistas aquí en Bienvenidos a su casa. Bienvenidos
bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Y bueno amigos, pues ahora estamos con mis amigos de Inglaterra o del Reino Unido y bueno, ya saben que aquí soy la consentida de todos. Y bueno, quisiera mostrarles más que nada una de las pequeñas piezas que tenemos aquí y les presento a mi gran amigo, el señor Matt. Hi Matt, how are you doing? Hello, yeah, very well, thank you. Very good. We like your accent. Oh, thank you. I like yours. Great. Well, tell us a little bit about this amazing, amazing stand, and also actually, by the way, to this beautiful piece that you can get here if you come to the San Gimignano show, right? Yeah. Tell us a little bit about this one. Okay. What is it made of? Yeah, well, we're a company from England, and so we come to the gem show to bring British gemstones. So we bring Derbyshire Blue John, which is a type of fluorite, which Okay. you have there. Okay. So it's fluorite in silver. And then we also bring Whitby Jet as well, which is a type of fossilised wood from the UK. Ah. So yeah, British gemstones, yeah. Well. That we manufacture in the middle of England, in Derbyshire, the Okay. UK. So how long does it take you? When did you get here to Tucson to do this exhibition? We flew in last Saturday Okay. night, and then to prepare for the show, to get ready for it. Is it exciting for you? What do you like about this it's- particular one? Well, this is the the best gem and mineral show in the world. So Really? we really look forward to it every time. Yeah, Really? it's our favourite show of the year. Sí. Yeah. Bueno amigos, fíjense que lo que me insiste Matthew es de que viene, por cierto, de Inglaterra, del Reino Unido, y lo que principalmente que ellos traen obviamente son minerales de ahí y algunas de esas piezas obviamente pues tienen plata también. Y ellos dicen, fíjense la opinión que tienen de este hermoso evento, que es el mejor show a nivel mundial en el que ellos han estado todos los años y continúan siempre viniendo y bueno, les encanta, emocionada todo esto. Y pues nosotros estamos agradecidos de que nos den las entrevistas. We're very, very thankful that you let us interview you and that you can be on our show. Oh, thank you very much. No, it's been a pleasure, and it's great to meet you and to be in Tucson at the Gem Show. Yeah, by the way, it was funny to hear they said, well, hey, we were waiting for you. Yeah. That was so nice of you. And we're very happy. Oh, thank you very much. Thank you. So we'll be back, right? You'll be back as well. We will, yeah, every year. Y bueno amigos, pues quédense con nosotros porque ahorita vamos a ver hasta una tiara que tienen ahí preciosa y regresamos aquí más en Bienvenidos a su casa. Y bueno amigos, pues queremos mostrarles de todo aquí en el Tucson Gem and Mineral Show edición 2018 y nos encontramos en este maravilloso lugar que bueno, más que nada son ópalos, me imagino. Y bueno, ahora nos voy a presentar a este maravilloso personaje. Hi, how are you doing? Very good, thank you. Well, nice to meet you. And can you tell us your name and what is it that you like about it? What is your passion about this? My name's Graham Doughton. I actually live out in a little opal field out in the outback of Australia and called Whitecliffs. And it's actually a place that I've visited since I was a child. So opal got into my blood at a very young age. Yeah. I've lived there permanently for the last 27 years and been mining
all that time. And lucky for me, I've actually been able to find opal. I mean, it's a very hard thing to find, but I've actually been very, very fortunate to find these sort of pieces here. This is your opal pineapple, and they're actually very, very rare pieces. And actually, so I sort of collect and find and sort of, happy to get them. And it became a passion, right? It's like a kid. Oh, Kids absolutely, love that absolutely. Kind of thing. I'm attracted to the area, and I mean, I just love the colours in the stone. I love the process. I mean, this is hard work over here, Yes, but it is sort of the other end of it. Right. And more than anything, it's amazing to discover where these pieces come from, and how amazing, wonderful, diverse are they, no? Oh, look, it is, and I mean, Australian opal, just a magnificent gemstone, and we get in our opal fields, we get like a whole variety of things. It's not just seams of opal. We get these crystal replacements, the pineapples. We get shell replacements. If you're lucky, you can find dinosaur replacements. All the skeleton fully completed, changed into opal. We get little squid replacements. So I mean, it's a journey, it's a discovery all the time. So, I mean, every day, I'm happy to go to work and, maybe, today we'll find something. Because you know that you're going to find something different every single time. It's like people, right? Every little piece has its own personality. For sure. It's a beautiful thing about it. It is. That's exactly right. And I think every stone is unique. So that's what I really like about it as well. Exactly. So wait, let me just tell our viewers who speak Spanish a little bit about you. So como verán ustedes, este maravilloso personaje es de Australia y dice que desde que era un niño se interesó en este tipo de materiales, de minerales y bueno, de Australia, imagínense todas las cosas nuevas y diferentes que ellos ven allá y bueno, dice que se enamoró de este arte y sigue, continúa todavía con todo esto y para toda la vida, como niños chiquitos. Well, thank you so very much for this amazing. You're most welcome. Thank you for coming and have a look. I will be back and get something. Thank you so much. Thank you. Y bueno, amigos, quédense con nosotros porque todavía tenemos más sorpresas aquí en Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Nosotros no cesamos de tener sorpresas y ahora me encuentro aquí con esta galanura. Nos encontramos con el señor Leo Atkinson. Hi Leo, how are you doing? I'm fine. Well, and this is your friend, what's his name? Groot. Groot. Guardian of the Galaxy. Guardian of the Galaxy. So, well, hi Groot, how are you doing? It's very nice meeting you. Wow, you are good looking, blue eyes and everything. I mean, purple eyes almost. This is an amazing piece. Tell us a little bit about it. Well, I've done a lot of figures throughout my career, and this was one that just took me with, when I started to grind into it, I saw the eyes and then the face. Wow. And then it's a matter of putting together, as you can see, this is one piece here, this being a second piece. I added his heart, or he's the sheriff, and then this is another piece on the bottom. So we're talking Brazil and Uruguay is where this is from. Where from? Uruguay. So it's all South Uruguay. America. Okay. So tiene él hecho esta pieza divina con varias piezas son 3 partes y bueno, 2 de las primeras son de Brasil y la primera, la cabeza, es de Uruguay. O sea que tenemos minerales en Latinoamérica que son únicos e increíbles. Beautiful. Thank so you. when did you start? How did this passion start for you? This is my 30th year 30th showing year. here in Tucson. Okay. So it's an involvement. I normally do fine art shows. So I don't know how to quite explain it. It's nature's art
Right. Mother Nature is my palette. Exactly. And you know, she provides us with some amazing, incredible, actually unique materials, right, for us to take care of, work with, and just show them to the world. So I come to Tucson because all of these minerals that I work with, I find in Tucson because they're brought from the entire world for this marketplace. Okay. And what I buy, I show the following year. Wonderful. Well, so we're going to see some of your other pieces, but we really thank you very much for the interview. You're very amazing, and thank you for showing us all this amazing art that you do. Again, you're very welcome. Thank you. Y bueno, amigos, quédense con nosotros porque yo aquí no me canso de mostrarles más. Well, thank you so much, Groot. We'll see you soon. Bueno, ¿cómo están aquí en este hermoso evento? Y pues ahora nos encontramos con un amigo nuevo que acabamos de conocer aquí en el Tucson Jimmy Mineral Show, que nos va a mostrar un poquito de su arte, pero también nos está ayudando a conocer un poquito más de este maravilloso lugar. Y bueno, Rey, muchísimo gusto en conocerte. María, ¿Cómo el placer estás? es mío, de veras, encantado de estar aquí y muchas gracias por tomarse el tiempo para estar con nosotros. Me siento privilegiado, realmente es un honor. Especialmente que nos encontramos en uno de los mejores eventos del mundo del tema de gemas y minerales. Así es. Como pueden ver, aquí tenemos de las mejores piezas que se encuentran al público. Exactamente. En un museo. Puedes ver los colores variantes de los mejores que se encuentran todo esto. Por ejemplo, estas de aquí son azuritas de Sonora. Estas son azuritas de Sonora, tenemos turmalinas, acuamarinas, todo tipo, pero puedes ver unos colores variantes espectaculares, María. Exactamente, es increíble. Mucho de lo que nosotros no podemos entender es lo que existe debajo de la tierra de nosotros. Imagínate. Y eso es lo bonito que están haciendo ustedes en su trabajo porque están tratando de promover la educación. Así es. Para que puedan las demás personas entender qué hermosa es la belleza natural y cuánto tenemos que aprender nosotros. Y única, ¿verdad? Porque parece que no se repiten las piezas, cada una tiene su personalidad. No, tiene su personalidad, exactamente, son diferentes cada una de ellas, pero se pueden notar en su localidad. Exactamente. Por ejemplo, hay azuritas de milpillas, hay azuritas de otros tipos de lugares de África, del Congo. Pero una de las cosas más bonitas que tenemos y cuales estamos privilegiados de entender ahorita es que tenemos estos ágatas. Okay. Estos ágatas son de Chihuahua, México. Y aquí tenemos una persona increíble. Él es del Rancho Coyamito. Voltea, mira que estás en cámara. Estamos en vivo. El Rancho Coyamito Norte, Andrés Carrillo. Él es una persona. Mucho gusto, Andrés. Él es María. Okay. ¿Y nos dejas ver un poquito? Sí, le estamos presentando estas a las mejores ágatas del mundo, están reconocidas en varios libros, en revistas, y como pueden ver son de colores espectaculares, de los mejores, y por algo en eso ahí sí somos campeones, María. Ahí en México tenemos lo mejor de lo mejor. México, entonces. Sí, puedes ver todo tipo de colores, sabores y de las mejores que hay en el mundo. Ahí no hay competición, nosotros somos los ganadores de las ágatas mejores del México, del mundo, y están en Chihuahua. Perfecto. Y tenemos si nos pueden seguir, Chihuahua, sí, por favor, claro. síganos. Aquí tenemos algunos coleccionistas, tenemos gente de todas partes del mundo y nos acompañan. Este es uno de los shows, de los eventos, como tú ya sabes, el mejor evento, el más grande, el más importante de todo el mundo. Exactamente, sí, bueno, por eso estamos nosotros privilegiados de estar aquí. Y ahora, a ver, ¿dónde? Quiero llevarlos aquí que vean esta pieza única. Ahora, esto que tenemos aquí es un espectáculo increíble, es una pieza única, importantísima. Si le podemos dar vuelta aquí, mira María, esta pieza de aquí es excepcional. Sí, fíjate que entrevistamos al doctor Peter McGough, que nos mostró esta maravillosa pieza, y bueno, es increíble. Sí, la verdad que sí. Y como puedes ver, hay gente de todas partes que nos acompañan aquí. Y es lo bonito, porque uno llega a conocer a todo tipo de culturas, llega a conocer a todo tipo de gente de idiomas. Y pues vamos a presentarles acá una pieza hermosa que tenemos aquí para exhibirles. Exactamente. Y esta pieza
es la más grande en su tamaño, la más importante. Sí. Y no nomás eso, es arte en sí. Porque se parece como una mariposa, cuando la veas te vas a quedar impresionada, María. A ver, De la veras, quiero de veras. ver. Pásale, verás. Mira, aquí tenemos, aquí enseguida, se llama la Guadalupe. La Guadalupe. Y esta aquí está, Ajá. es la pieza, esta ágata es de 22 pulgadas por 24, 60 libras. Y Wow. es de Chihuahua, México, de Estación Ojo Laguna, un lugar reconocido por sus mejores ágatas del mundo. Y en esto tuvimos nosotros la gran oportunidad, el privilegio de sacar esta hermosa presa que salió entre noviembre 2015 a febrero 2016 en esta temporada. Es reciente, Imagínate. la sacamos nosotros apenas, y la razón que le pusimos la Guadalupe es por honor a nuestra madre, Guadalupe Ángel Exacto. Romano, y se llama la reina monarca de México, porque como es una mariposa Sí. y las monarcas son las conocidas en México, entonces es la reina monarca de México, la Guadalupe. Para mí es Maravillosa encantadora y de veras qué privilegio de estar un ratito con ustedes. Gracias por la oportunidad. Se me Gracias hace a ti. encantador. Le mando saludos a todas las personas de México que nos estén viendo, de todo el mundo. Así es, bueno, de todo el mundo, sí, claro. Mándales un saludo. Pues un saludo a todos allá por allá, acompáñanos, y hay que promover la educación, el desarrollo económico y el turismo, porque necesitamos esto para México, para que se levante, para que se eleve y pues para poder prosperar todos juntos, María. Exactamente. Y bueno, tocayo, de ahorita ya vieron que todos tenemos esto. Muchísimas gracias por esta entrevista maravillosa. Claro que sí. Y bueno, vamos a regresar. Claro que sí, estamos entonces en contacto y Muchísimas gracias. aprovecho para Por invitar favor. a todos a nuestro... tenemos un evento, es una feria de la amistad en Galeana, Chihuahua, México. Viene gente de todo Estados Unidos, incluyendo Alaska y Hawái. Wow. Tenemos una sociedad, se llama Sociedad Internacional de Gemas y Minerales, Distrito Galeana, que tiene que ver mucho con la promoción de educación, desarrollo económico y el turismo. Es la puerta para el Copper Canyon. Y pues invitamos a todos que nos acompañen, les agradecemos a todos la oportunidad. Gracias por todo, María, de veras. Danos rapidísimo una página de internet o Facebook donde nos podamos contactar. Pueden encontrarnos en Del Rey Ágates en Facebook, Del Rey Ágates en Facebook, y también en www.delreyagates.com. Perfecto. Ándale, Gracias, Rey. claro que sí. Y bueno, un abrazo, amigos, quédense con un abrazo, nosotros. un abrazo. Saludos a todos. Porque tenemos más aquí. Bienvenidos a su perfecto. casa. Gracias. Gracias. Tucson 2018. Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Y bueno, amigos, pues ahora la sorpresa, para mí el highlight del programa es que tenemos a una persona que habla italiano, y dice que nos vamos a aventar a hacer una entrevista en italiano. Y bueno, quiero que conozcan a este maravilloso personaje. Piacere conoscerti. Piacere mio. ¿Me puoi dire un po' come ti chiami e quello che tu fai in questo bellissimo evento? Io mi chiamo Federico Pezzotta, sono conservatore di mineralogia al Museo di Storia Naturale di Milano, quindi sono di Milano, però io ho una posizione part-time e ho scelto di creare alcuni anni fa un laboratorio di preparazione mineralogica dei campioni. Vuol dire che i campioni, quando vengono estratti dalle miniere, devono essere puliti, preparati per poter apparire belli come si vedono all'interno di queste vetrine. Questa attività noi la facciamo, la società si chiama Mineralogical Collection Professionals, MCP,
è a Milano e lavoriamo però, anche se siamo in Europa e a Milano, soprattutto per gli Stati Uniti. Ok, aspetta un po', déjame dile a la nuestra teleauditoría. Y bueno, como les decía, él se llama Federico y es una de las personas que cura y cuida los minerales, tiene un instituto en Milano. Y bueno, él es el que ayuda un poquito a varios de los vendedores o exhibidores de aquí de este evento de Italia a mostrar sus colecciones. Y bueno, como dice él es de los que ayuda a que todo esto se vea pulido, presentable para todo este tipo de exhibiciones. Tu hai un lavoro bello, no? Io infatti quando mi viene chiesto quando vado in ferie, io dico che sono sempre in ferie perché mi diverto col lavoro che faccio. Sí, dice que siempre que le dicen que si quiere venir a la feria, obviamente pues le emociona y dice yo siempre estoy en una feria, en este tipo de eventos y para él es lo que lo hace más feliz. È un lavoro che mi porta spesso anche in paesi stranieri, in Africa, Sud America, Nord America, Asia e poi mi mette in contatto con tantissima gente sia del settore commerciale che del settore istituzionale, quindi altri musei di altre nazioni e così via. Incredibile come il mondo cresce e cresce quando tu cominci a conoscere gente di tutto il mondo e un po' piano ogni persona ti fa conoscere ancora l'altra, esatto, no? E ti apre la porta di tanta cultura bellissima. Bueno, io sono molto ringraziata per questa intervista e aspetto che possiamo parlare un po' più poi e conoscere altra persona. Perfetto, grazie. Piacere, grazie, arrivederci. Y bueno amigos, pues quédense con nosotros porque tenemos más entrevistas, a lo mejor en italiano, en inglés, no sabemos, aquí en Bienvenidos a su casa. Benvenuti a casa tua. Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Y bueno, ahora tenemos otro highlight de este hermoso evento, como le decía. Y de nuevo podemos hacer otra entrevista en italiano porque a mí la verdad es una cosa que me fascina, conocer gente de todo el mundo. Y ahora abbiamo una personalità incredibile, Marco. Tu dici come ti chiami? Allora, il mio nome è Marco Amabili, io sono italiano ma vivo da ormai 10 anni a Montreal in Canada. E ovviamente ogni anno vengo qui a Tucson per il Gem and Mineral Show. Sono considerato uno dei collezionisti famosi a livello mondiale e siccome c'è qualcuno che dice che ha un particolare buon gusto, do dei consigli per l'acquisto di alcuni campioni a degli amici. Qual è la tua specialità? Collezione? Sì, io colleziono minerali da quando ero bambino, ovviamente a un differente livello rispetto di quello di adesso. E in questo momento colleziono solo campioni di livello molto alto e alcuni di questi sono considerati alcuni dei più famosi al mondo. In particolare alcuni campioni che io possiedo del Canada sono considerati proprio il migliore per quella località e per quel minerale in tutto il mondo. Wow, incredibile, una cosa che non vedi molto frequentemente. No, tutte le cose migliori sono migliori perché sono veramente rare. Quindi alcuni dei campioni che possiedo io sono usciti 50 anni fa o 40 anni fa e da allora non si è visto più niente di nemmeno simile.
Sì. E dove sta la tua collezione? Dove si può vedere? Io ho una parte della collezione in Italia perché sono italiano e quello è il mio paese, e ho qualche campione in Canada perché quando sono lì almeno ho delle cose da vedere che mi fanno insomma piacere e per gli occhi, esatto. Se tu sei di Parma, vero? Io Dov'è Parma è famosa penso un po' nel mondo, anche se non è una città grande, per il formaggio parmigiano e il prosciutto di Parma, quindi è una zona famosa per la buona cucina, il cibo buono, i prodotti dell'industria alimentare. E però è anche una città molto antica, è stata una delle tante. L'Italia era divisa fino a 150 anni fa in diversi piccoli stati e Parma era una capitale di un ducato, il ducato di Parma e Piacenza, e ha quindi anche molti monumenti importanti, compreso un dipinto di Leonardo da Vinci che è molto raro. Vero? Sì, sì. Certo, so Parma è al nord, sud, a Roma, dove? Parma è una ora a sud di Milano, quindi è diciamo al nord dell'Italia. Io non sono nato lì, io sono nato nel centro dell'Italia, sul mare, un posto molto bello, turistico. Come si chiama? Si chiama San Benedetto del Tronto, un nome molto lungo per una città molto bella con tante palme e un mare bellissimo, e se c'è qualcuno raccomando di andare, è un posto non caro ma con un mare bellissimo, e se vi capita San Benedetto del Tronto di ricordare in Italia è molto bello. Parma è una città dove sono stato per tanti anni, ero professore all'università lì, prima di diventare professore alla McGill University di Montreal, e sono tutti e due posti belli, però il mio cuore è per San Benedetto dove io sono nato. Immagino, come no. Noi abbiamo stato in Italia in agosto e andiamo alla spiaggia, hai mangiato benissimo, loro immagina il meglio cibo del mondo. Ok, allora se un giorno hai la possibilità di tornare in Italia, allo stesso livello di Roma, Roma è su una costa, la costa tirrenica, San Benedetto è sulla costa adriatica. Però l'Italia è abbastanza stretta, è lunga ma stretta. 2 ore e mezza massimo, tu arrivi da Roma nella mia città e vedrai tutte queste palme, un posto per rilassarsi. In agosto sto là, vamos a fare un bel programma. Io penso di essere lì, se vieni a trovarmi ci vediamo in Italia. Certo, grazie, molte grazie per questa bella intervista. Grazie a te. Mi ha fatto molto piacere conoscerti. Quindi darle una parola alla gente dell'Italia. Sì, un messaggio bello. Per gli italiani? Sì. Allora, io vengo qui a Tucson tutti gli anni, in gennaio e febbraio, di solito sto qualche settimana. È un tempo magnifico. Quest'anno non ho mai visto la pioggia per 3 settimane, un clima meraviglioso, 28 gradi oggi. E erano 28 gradi nelle ultime 2 settimane. Venite qui, si mangia benissimo, ci sono tanti locali diversi, dal messicano, americano, italiano, c'è un locale italiano molto buono anche, senza fare nomi e pubblicità, ma venite e vi troverete veramente bene, ve lo raccomando, ci sono tantissime cose da vedere. Grazie. Ciao. Sí, un mensaje bellísimo. Y bueno, amigos, continuamos con Bienvenidos a su casa. Quédense con nosotros. Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. The Tucson Gem and Mineral Show is the
single finest gem and mineral show in the world. There's thousands of enthusiastic buyers, and the collectors are really fortunate to see an assemblage of the finest mineral specimens, gems, and jewelry that they'll see anywhere on the planet. Well, this is one of the best gem and mineral shows in the United States. And we do other gem and mineral shows, but this is the biggest. I mean, Tucson has the largest gem and mineral show in the world. I love his work. I love his colors and all his detail. I think it's amazing. We plan our vacation around the gem show. The Tucson Gem and Mineral Show is the largest tourism attraction that we have here in Tucson and southern Arizona. And it continues to grow on an annual basis. The number of exhibitors, certainly the number of buyers, and what's really gratifying to us is just to see that transformation in terms of far more out-of-town buyers now than local buyers. The Tucson Gem and Mineral Society is a local hobby-based organization which has existed since the 1940s. It has become a revenue generator for the society. Those funds support education, programs that we do in the local high schools and grade schools, the educational programs that we do in conjunction with our shows. Well, this is the junior education area. What we have here is a bunch of interactive demonstrations and experiments that kids can enjoy, as opposed to the rest of the show, which has beautiful things but that the kids can't touch. Here we can show the kids beautiful things, but they can also touch them and feel them. Tucson's the biggest event in the world for this. I mean, it's by far. I mean, all the great displays, you know, from the museums and stuff. I mean, under one roof, you've got some of the most fantastic minerals in the world. That's what makes it the best. Y bueno amigos, pues ahora sí que tenemos a la personalidad de aquí del Tucson Gem and Mineral Show 2018 y este personaje ha estado aquí, es más, ahorita les digo todos los años, creo que demasiados, creo que desde 1960, 1960? Yes. Desde 1960, así es de que ahora les presento al señor Bob Jones, que es también parte de la mesa directiva de este hermoso evento. Bob, it's a pleasure to meet you. Thank you. Thank you so very much. Well, tell us a little bit about you and when, first of all, how this passion started and why are you here? Well, I came here in 1960 just as a collector, but I instantly got involved in their publicity, and I've been the show chairman a couple of times and on the committee for 40 years. And I've seen this show grow from its beginnings in a schoolhouse to the Quonset hut on the fairgrounds, all the way up to what we see today. In those days, there was one show only. Now there are over 40 shows in the city, with this one as the finale. The city makes an awful lot of money because of this. When I was liaison to the mayor's office in Tucson, they were collecting between $7 and $8 million in sales tax money in 3 weeks. An amazing thing. Amazing. Of course, we have great support from museums, the Smithsonian, LA County, museums all over the world, as a matter of fact. And it's been just a marvelous growth. Yeah. And now we're putting together a new museum. The Pima County Courthouse has been leased to the University of Arizona, and we're going to develop a World Center for Mineralogy right here in downtown Tucson. Wow. So, should be fun. Yeah, we gotta be there when it opens to the public. Wouldn't that be great? Yeah, it should open in 2020. Okay. And we're still raising money.
Yes, well, good. Very important. Anytime that we can help, just let us know. But well, first of all, we want to thank you very much for being so dedicated to this amazing, beautiful, and unique event. Thank you. And it's a pleasure for us to have met you as well. Thank you. And well, we hope that you continue here and showing us, giving us all your wisdom on what you learned all these years. I look forward to being with you again. Would you like to give a message to our viewers, inviting them to come? Well, you should come, because a lot of the minerals that are featured here came from the mines in Mexico, which are world famous. It's a wonderful country that has produced marvelous things, and a lot of the dealers here cater to Mexican minerals. So you'll see things that come from home. It should be good for you. It's a wonderful show. Well, thank you so very much, Mr. Jones. It was a pleasure. Yeah. And with this beautiful interview, we say goodbye to this emission of Bienvenidos a su casa and Tucson Gem and Mineral Show 2018. Thank you so very much. Y nos vemos pronto, amigos. Chao. Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. Negli anni 80 sui piatti suonava Santa Esmeralda, DJ Television su Italia 1, i miei miti a memoria uno per uno. Tutte le mattine mi alzavo dal letto con l'idea di diventare come Cecchetto, produrre via Verdi, ballare su un palco, cantare per la gente volando in alto. Avrei dato 2 dita per esserci dentro, Raya, Samantha, Sabrina, Fomento. La musica era il sogno, ancora ci ripenso, e intanto nasceva Lorenzo. Give me 5. My name is Powell and rock the mic. We're walking like in a Dolce Vita. E la musica va. The sound we got it right. E il video ripassa in TV. We're living like in a Dolce Vita. E intanto noi non siamo ancora qua. Ma davvero a Roma state così? È ovvio. Ma allora andiamo a Roma. It's honest now. If you got what it takes, cause I'm Dr. Vintage Rock to the show, and these are the breaks. We're walking like in a Dolce Vita. E la musica va. The sound we got it right. E il video ripassa in TV. We're living like in a Dolce Vita. E intanto noi non siamo ancora qua. Sono passati 30 anni, le notti romane, la grande bellezza nel cuore rimane. La scelta, la vita ripassa davanti quando vedo sorrisi dal palco di tutti quanti. Ed un pezzo di storia stanotte rivivo. C'è un mondo Bienvenidos a su casa. Bienvenidos a su casa. This program was brought to you by Help You Sell Galleria Realty.